ayam yang terkena penyakit ngorok. Dengan cara ini ayam kita akan sembuh kembali. Sebelum videonya lanjut, kita lihat yang satu berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya di channel Kuliner Official. Di kesempatan pagi hari ini saya akan memberitahu bagaimana caranya mengobati ayam ngorok yang ampuh. Oke, para sahabat. Di sini ada tanggal saya ya. Ini kebetulan lagi ngorok waktu sore dan juga baru waktu malam juga saya baru mengobati satu kali dan hasilnya sangat maksimal ya. Udah agak hilang ngoroknya ya. Oke, di sini saya akan memberitahu untuk para sahabat yang khususnya sehobi sama saya, yaitu ayam Bangkok ya. Supaya videonya tidak terlalu panjang, langsung saja kita bagaimana cara mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok. Yang harus kita siapkan yaitu bulu ayam, tetakor, dan juga buah pace yang sudah matang. Supaya videonya tidak terlalu panjang, saya langsung menyampaikan bagaimana caranya saja yang saya lakukan supaya si ayam ngorok itu bisa sembuh dengan cepat. Sebelum pengobatan pakai tetakor, yang harus kita ketahui di sini saya menggunakan bulu ayam. Terlebih yang intinya pertama yang harus kita lakukan adalah kita korok si ayam tersebut sampai keluar lendir-lendir yang mengganggu si ayam, sehingga si lendir tersebut membuat ayam bikin ngorok. Kita langsung bersihkan saja lendir-lendir yang ada di tenggorokan si ayam tersebut ya, menggunakan air hangat. Itu yang pertama. Setelah si lendir tersebut hilang semua, kita kasih tetakor. Yang pertama satu butir langsung kita telankan ke si ayam tersebut, dan yang satu butir lagi kita buka dan kita taburin ke lehernya si ayam tersebut. Ingat, 2 butir untuk pagi hari dan 2 butir untuk malam hari. Setelah kita menggunakan tetakor, yang ketiga kita gunakan buah pace yang matang. Kita ambil dagingnya sebanyak mungkin, kita lolohin langsung pace tersebut sebanyak mungkin. Setelah 3 cara itu selesai, ingat kawan, selagi ayam masih ngorok jangan dimandiin dulu. Ingat, selagi ayam masih ngorok jangan dimandiin dulu. Dan juga setelah 3 cara kita lakukan, biarkan si ayam diumbar dengan bebas. Insya Allah dengan cara itu si ayam kita yang ngorok bisa sembuh kembali ya. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan di pagi hari ini. Dan juga untuk para sahabat, barangkali ada cara penyembuhan ayam ngorok yang lebih mantap, silakan tinggalkan komen. Kita sharing-sharing lewat komentar. Mungkin cukup sekian di kesempatan video kali ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.